Merhaba dostlar, ben Ozan. Piyasayı, dolar kurunu, deneyimi ve özellikle de fiyatını oranla düşündüğümde şu anda alınabilecek en iyi Samsung telefonları birlikte inceleyeceğiz. Baştan belirteyim, her zamanki gibi herhangi bir sponsorluk yok. Burada benim almayacağım, önermediğim hiçbir Samsung cihaz bu listede olmayacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu telefonların hepsinin en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Sizce bu serinin devamı genel telefonlar için de gelsin mi? Gelsin diyorsan alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Serinin devamı tamamen size bağlı. Şimdi alınabilecek en ucuz Samsung telefonumuza başlayalım. Burada özellikle fiyat performans olarak öne çıkan ve uygun fiyatlı bir telefon alıp uzun ömürlü kullanacaksak en mantıklı telefon yani Galaxy A36'yı görüyoruz. Tasarımla başlayalım. Tasarımsal açıdan Galaxy A serisi bu sene bayağı değişti. Yani burada artık yeni bir tasarım anlayışıyla karşılaşıyoruz ve A36 ile A56 arasında tasarım olarak çok bir fark yok. Kamera modülü kasa yapısıyla oldukça benzer. Arka kapak cam, çerçeveler plastik. Burada serinin uygun fiyatlı cihazı olduğunu düşünürsem çerçevelerin plastik olması çok büyük bir eksi değil. Aynen A35 gibi ucuz, kalitesiz bir hissiyat vermeyecek. Buradaki plastik yapının kaliteli olduğunu söyleyeyim. Ekran tarafında 6.7 inç Super AMOLED Full HD Plus çözünürlüğün yanında 120 Hz tazelemeyi görüyoruz ve burada HDR10, Dolby Vision gibi üst düzey teknolojiler yok. Parlaklık kısmında 1900 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Donanımda yeni nesil bir işlemciyi Snapdragon 6 Gen 3'ü görüyoruz. 4 nanometrelik bu işlemcimiz Snapdragon 7S Gen 2 ile oldukça yakın. Bu işlemci A35'e oranla %20 daha güçlü. PUBG, Call of Duty Mobile gibi oyunlarda düşük ayarlar 60 FPS, orta yüksek arasında da 45 FPS'i rahat veriyor. Kamera kısmında ana kameramız 50 megapiksel f1.8 ve OIS desteğine sahip. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş, üçüncü kamera olarak da 5 megapikselde makro kameramız var. Ön tarafta da 12 megapiksel 4K 30 FPS çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Arka kamerayla da 4K 30 FPS'te OIS ile beraber titreşimsiz, sabit, stabil videolar çekebileceğiz. Buradaki en önemli detay yapay zeka kısmında nesne kaldırma, obje silme gibi özellikler artık A36'da da var. 5000 mAh batarya ve nihayet 45 Watt desteğiyle beraber geliyor. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, 5G ve NFC desteğini görüyoruz. Suya ve toza karşı da IP67 ile beraber 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. İkinci sırada Galaxy A56 önümüze çıkıyor. Galaxy A56'ya baktığımızda kamera modülü kasa yapısıyla tamamen yeni bir cihazla karşılaşıyoruz. Buradaki üçlü kamera modülü artık S serisine benzemiyor. A serisinin kendine has bir tasarımı oluşmuş durumda ve orta segmentte malzeme kalitesi açısından en iyi cihaz diyebilirim. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum. Aynen A55'te olduğu gibi sanki bu orta segment değil de üst segment amiral gemisi hissiyatı veriyor. 7.4 mm kalınlık, 198 gramlık ağırlığa sahip. Boyutuna oranla çok kalın değil ancak çok hafif bir telefon olduğunu söyleyemem. Yine de boyutuna oranla düşündüğümde ağırlık ideal diyebilirim. Ve ön kısımda da çerçeveler biraz daha incelmiş durumda. 6.7 inç Super AMOLED Full HD Plus çözünürlüğün yanında 120 Hz tazelemeyi görüyoruz. Telefonda video, dizi, film, içerik tüketmeyi seviyorsanız burada HDR10 ve Dolby Vision'ın olmaması bir eksi ama bunun dışında panel kalitesi üst seviyede, ekrandaki renkler ve canlılık da gayet tatmin edici. Orta segment için yeterli bir ekranın olduğunu düşünüyorum. Donanımda yeni nesil bir işlemciyi görüyoruz. A56'da en büyük geliştirmelerden biri kesinlikle donanım tarafında. Burada Exynos 1580'i görüyoruz. 4 nanometrelik bu işlemcimiz 8 GB RAM, 256 GB'lık versiyonunda beraber geliyor. Donanım anlamında orta segmentte en iddialı cihazlardan biri olacak. Özellikle GPU kısmında AMD ile Samsung'un ortak üretimi X-Clips 540 GPU'yu görüyoruz. Genel donanım açısından Exynos 1580, Snapdragon 888'in geliştirilmiş ve verimlilik tarafında da iyileştirilmiş hali. Yani donanım anlamında uzun yıllar götürecek sağlam bir cihazla karşılaşıyoruz. Kamera kısmında ana kameramız 50 megapiksel f1.8 ve OIS desteğine sahip ve ilk kez orta segmentte Galaxy AI desteğinin geldiğini söyleyeyim. Burada nesne kaldırma, arka planda fotoğrafları değiştirme gibi özellikler kullanabileceğiz. Genel anlamıyla ilk bakışta kameralar orta segment için iyi seviyede. Batarya kısmında 5000 mAh batarya ve bu kez nihayet 45 Watt desteğini görüyoruz. Kutu içeriğinden herhangi bir adaptör çıkmayacak. Yani sağlam bir hızlı şarj istiyorsak burada adaptör masrafımız olacak. Güvenlik kısmında da ekran altı parmak izi okuyucu ve yüz tanımayı görüyoruz. Suya ve toza karşı da IP67 ile beraber 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Üçüncü sırada 20.000 ile 30.000 bandında sadece Samsung telefonlar içinde değil, genel telefon piyasasını düşündüğümde de en mantıklı telefonlardan S24 FE'yi görüyoruz. Tasarımsal açıdan S24 FE'ye baktığımda ilk dikkat çeken nokta daha büyük ve daha ince bir
bir telefonla karşılaşıyoruz. Burada kasa yapısı, kenar çerçeveleri daha keskin hatlarla geliyor. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum. Çerçeveler S23 FE oranla inceltilmiş durumda. 6.7 inç dinamik AMOLED 2x panel, Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz tazelemeyi görüyoruz. Bunun dışında HDR10 Plus, DCI-P3 renk uzayı, 5 milyona bir kontrast oranı gibi bir ekranda görebileceğimiz en üst düzey teknolojiler S24 FE'ye konumlandırılmış. Samsung'un kendi üretimi olan Exynos serisinde benim en beğendiğim işlemcilerden Exynos 2400'ün E versiyonunu görüyoruz. Bu işlemci S24 ve S24 Plus'ta gördüğümüz 2400'ün %10 civarı kısılmış hali. Fakat buradaki işlemci Snapdragon 8 Gen 2 ile başa baş diyebilirim. PUBG'de düşük ayarlar 90 FPS, en yüksek ayarlarda 60 FPS'i rahatlıkla alabiliyoruz. 8 GB RAM, 128, 256 ve 512 GB'lık 3 farklı depolama ile geliyor. Kamera kısmında arkada üçlü bir kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramız 50 megapiksel f1.8 OIS desteğine sahip. İkinci kamera 12 megapiksel f2.2 ultra geniş. Üçüncü kamera olarak da 8 megapiksellik f2.4 3x optik zoom yapabilen telefoto kamerasına yer verilmiş. Ön tarafta da 10 megapiksellik 4K 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 8K 30 ve 4K 60 FPS OIS destekli videolar çekebiliyoruz. 4700 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarjla beraber geliyor. Kutu içeriğinden her zamanki gibi telefonumuz ve Type-C şarj kablosu dışında bir şey çıkmıyor. Dördüncü sırada S25 FE önümüze çıkıyor. 6.7 inç dinamik AMOLED Full HD Plus bir çözünürlükle gelirken HDR10 Plus, Dolby Vision ve DCI-P3 renk uzayının %100'ünü kapsayan bir ekran. 1900 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Bu fiyat bandında ekran kalitesi olarak da en iyilerden diyebilirim. Donanımda Exynos 2400'ü görürken 8 GB RAM 256 GB depolamayla birlikte geliyor. Kamera kısmında ana kameramız 50 megapiksel f1.8 ve OIS desteğine sahip. İkinci kamera 12 megapiksel f2.2 ultra geniş. Üçüncü kamera olarak da 8 megapiksel f2.4 telefoto kameraya yer verilmiş. Ön tarafta da 12 megapiksellik 4K 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 4K 60 FPS çekimler yapabiliyoruz. 4900 mAh batarya, 45 Watt hızlı şarja gelirken yazılımda da Android 16 ve One UI 8.0'ı görüyoruz. Ve 7 yıl Android, 7 yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Stereo hoparlörler var. Dolby Atmos desteğiyle gelirken kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, 5G ve NFC desteğimiz var. Suya ve toza karşı da IP68 ile beraber 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Dördüncü sırada Galaxy S25'i görüyoruz. 7.2 mm kalınlık, 162 gramlık ağırlığıyla özellikle tek elle uzun süreler kullandığımızda elimizi hiçbir şekilde yormuyor. Ekran kısmında 6.2 inç dinamik AMOLED 2x panel Full HD Plus çözünürlüğün yanında 120 Hz tazeleme bu ekranda var. HDR10 Plus, Dolby Vision ve DCI-P3 renk uzayının %100'ünü kapsıyor. Piksel yoğunluğu gayet yeterli ve burada ekran kalitesi deneyim anlamında da üst seviye bir ekrandan bahsediyorum. Artık S25 ve S25 Plus'ta Exynos modeller yok. Tamamen Snapdragon 8 Elite ile geliyor. 8 Elite ile beraber performans anlamında şu anki fiyatlarını da düşünürsem en sağlam cihaz diyebilirim. 12 GB RAM, 128 ve 256 olarak iki farklı depolama ile geliyor. S25'te en büyük geliştirme donanım tarafında desem yanlış olmaz. Kamera tarafında donanımsal bir geliştirme yok. Buradaki geliştirme Snapdragon 8 Elite'in görüntü işleme kısmı ve Galaxy AI yani yapay zeka tarafı diyebilirim. Ana kameramız 50 megapiksel f1.8 ve OIS desteğine sahip. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş. Üçüncü kamera olarak da 10 megapiksellik f2.4 telefoto kamerayı görüyoruz. Bu kamerayla 3x optik zoom yapabileceğiz. Ön tarafta da yıllardır değişmeyen 12 megapiksel 4K 60 FPS çekebilen bir kamerayı görüyoruz. 4000 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarjı görüyoruz. Kutu içeriğinden herhangi bir adaptör çıkmıyor. Yazılımda Android 15 ve One UI 7.0'ı görüyoruz. One UI 7 özellikle S25 serisine bir seviye daha arttırmış durumda. Arayüz akıcılığı uygulamalar arasında geçerken oldukça tepkisel, çok hızlı bir deneyim alıyoruz. 8 Elite'de One UI 7 birleşince telefon adeta uçuyor. Yani performansla yazılım tam olarak optimize diyebilirim. Stereo hoparlörleri görüyoruz. Dolby Atmos desteğine sahip. Güvenlik kısmında da ekran altı parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliğini görüyoruz. Nano SIM ve eSIM olarak çift SIM desteğimiz var. Suya ve toza karşı da IP68 ile 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Son sırada S25 Ultra'yı görüyoruz. 6.9 inç QHD Plus dinamik AMOLED bir panelle gelirken 120 Hz tazelemenin yanında HDR10 Plus, Dolby Vision gibi üst düzey teknoloji
teknolojilerle beraber geliyor ve bu ekranın 2600 nit maksimum parlaklığa çıkabildiğini söyleyeyim. Donanımda Android tarafının en güçlü işlemcilerinden Snapdragon 8 Elite'i görürken 12 GB RAM ve 512 GB depolama ile beraber geliyor. Kamera kısmında ana kamera 200 megapiksel f1.7 ve OIS desteğine sahip. İkinci kamera 50 megapiksel f1.9 ultra geniş açı. Üçüncü kamera olarak da 10 megapiksellik f2.4 telefoto kameraya yer verilmiş. Dördüncü kameramıza 50 megapiksel f3.4 5x optik zoom yapabilen periskop zoom kamerası. Ön tarafta da 12 megapiksellik 4K 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 8K 30 ve 4K 60 FPS çekimler yapabiliyoruz. Batarya tarafında 5000 mAh batarya 45 Watt hızlı şarja gelirken Android 15 ve One UI 7.0 ile beraber geliyor ve 7 yıl Android 7 yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, 5G ve NFC desteğimiz var. Tabii ki stereo hoparlörler ve Dolby Atmos desteğine sahip. Suya ve toza karşı da IP68 ile beraber 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Dostlar şimdi en önemli kısım favorilerimden bahsedeyim. Eğer bütçem çok yüksek değil 15 ile 20 bin bandında ve bu fiyatlarda hem performans hem kamera hem de ekran kalitesi olarak alabileceğim en iyi telefonu istiyorsam Galaxy A36 bu noktada çok mantıklı. Fakat bütçeyi biraz daha arttırabiliyorsam özellikle kameranın video tarafında daha iyi bir performans istiyorsam Galaxy A56 bu noktada öne çıkıyor. Fakat ben bütçeyi arttırabiliyorum. Yani 25-30 bin bandına çıkabiliyorum. Bu noktada hem kamera hem performans hem ekran kalitesi bu üç noktada hem Galaxy A56'dan hem de A36'dan çok daha üst seviyede olan S24F'ye bana çok daha mantıklı geliyor. Bütçeyi 30-35 bin bandına çıkarabiliyorsak da S25F'ye özellikle batarya performansı olarak S24F'den bir adım daha önde. Bunun dışında S24F ile kamera olarak çok bir fark yok. Ekran tasarımı daha da incelmiş ve Exynos 2400 ile beraber performans bir kademe daha yukarı çıkıyor. Özellikle kompakt, tek elle kullanımı kolay. Aynı zamanda da performansı ve kamerasıyla tam bir amiral gemisi istiyorsam S25 bu noktada çok mantıklı. Ben de yaklaşık bir 6 ay kullandım. S25'ten gayet memnun kaldığımı da rahatlıkla söyleyebilirim. Ama ben her yönüyle en üst seviye amiral gemisi istiyorum ve bütçe sınırım yok diyorsan S25 Ultra bu noktada çok mantıklı. Özellikle ekran kalitesi ve kamera performansıyla ciddi anlamda ayrışıyor. Açıkçası listeye de genel anlamıyla baktığımda bu piyasada alınabilecek en sağlam Samsung telefonlar bunlardı. Evet, bunların dışında daha düşük bütçede önerdiğim Galaxy A16, Galaxy A26 gibi bazı Samsung telefonlar da var. Ama bunlar bir telefon alıp uzun ömürlü kullanacaksak en mantıklı Samsung telefonlar diyebilirim. O yüzden bu listede A16'da A26'da yok. Bu telefonların hepsinin en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Aklına takılan herhangi bir soru olursa da yine mutlaka yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Bu serinin devamı için de alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Serinin devamı tamamen size bağlı. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.